Mashaka mshaki. Maj, majini. Ele mafumbu ni yatru, ele yatru inambiase, ele mafumbu ni yatru, banda bwa ina ushe. Mtsiro na concert Maore uhu. Lazima je mwambe chéri wangu ake au courant, so jaja kia tomba. Tsaro na festival Maore. Mshe wangu we. Be? Kodza warona mkana baraka. Samisi ya chéri. Kodza wa bébé. Ah, kodza wa. Merci. Mshe wangu. Pvanu yo pvendzelea neka mtru asufanya trongo, ajudze mnyahe wa isho moja. Wamba ntsihirwa na mwana mnya Maore uhu, asundipve billet, amba nende harina concert Maore uhu. Concert? Wa concert bole lio Maore uhu. Na pvanu rangu madzese na mezi waili pvanu wararu, na moja nyama isumtambisha, bawa isumtambisha. Ah bon? Na mwendra tenga risunhudza, mi ndrongo nisikia tu risumandzi. Yaani, bora nishike Maore uhu, niparle kamba pvo nzunguhe funduho, anzunguhe, yaani, anzihiri. Be kweli sidukia shinam. Shtu ya nziro. Mpaka wende Maore wangalie fundi tout ça. Basi msafara wali. Ok, lazima kama wanasiku wanu na nsulamana concert ya mfumo tsijo wao. Lazima nishuke wanu para na watu na nsufanya zi répétition. Msafara hafla qualité zo. Non, chéri, wami nsenda niji. Ukutsojibana ka mme wa hapvo no, amnono, ashinda afanye hazi shitalani. Yo nde nitsaha, ube msafara hafla kamu ubada mesujola we kamu, unlishe kamu qualité zo. Ah, chéri, tsama matsulishi. Yaani madzo sujamba mi mhimbizi, musicien. Donc, wami unipara mba mna kungadza na muziki. Zo kweli. Lazima na muhiro harina pvahanu Maore pvapvo, ndenge ushabaha uwo. Welo wa bébé. Basi utso kitsi mezi ngapvo. O concert ya moko makamu, itsipara funda ndzira, pvo nsujadza mkamu. Wala usike na tasho shitsuko yotsi. Wawe nde mshe wangu nde mehe wa wanangu, donc tsisujua mana ntsonda unda na hurenge mtru wange nao. Wajua kweli wenda Maore. Shayi, shayi. Wanjivya, mtsikazuru tsokubali meo paka udje mwana sifa. Basi, basi yo nde ile ya mtrumshe bébé, ko waneleza mpeso kodzao, wamwa profita mpeso siri kwa bi. Samama, nsikidzikia shinamna so, wakati amba, amoka shitana wale, shinana, na jividza nguvu, mana tsamu wadi, lazima na parisa mtranzire, kya? Basi, pvapvo, nsenda nregeledze zivalizi, nifanye msafara. Kamu kwa benzi. Nde mana ujivyo, bébé. I love you. Zaheri chéri. Zati. Ngwatsova nguvu za mwili kamu kwa benzi. Kamu kwa benzi. Mimi nikiamba, yo dua ndjema, madza dua ndjema, de lo hanyu, ni welo. Amin. Ama, mshe wangu, kaparo, watu ngote ya kashinamu. Pvapvo naregeledze valizi. Wakabstam chéri. Ok. Kala. Mbashara wandru Maore. Msafara wa hafla nini, concert, asikudza, tsina wana tsatsujwa na ke tsina wana tsa, ni mdunge, wala tumundishani. Sina sho. Bon, mshe wangu. Pvapvo nsenda weleo. Pvapvo usike na tambu itsoko yotsi. Be wami nsenda na concert ya nzungu fundi ya nzihire namna nahambia. Na mupara wangu pvo nsujadza. Kangwa benzi, la mtsono jomba utsomanki. Tsidjuwa sa, tsidjuwa, be ke lazima na manguvu mana, nya jondrenge utsuwa bwenze wao. D'accord, basi wa bon voyage. Marahaba, mshe wangu. Au de namna yo sona, na ridani, kia? Usike na tambu, kia? Ewa. Nsenda mshe. Hey, Baku. Oui. Ça va ? Ça va et toi ? Ah, alhamdulillah, ça fait très longtemps. Haruna, mana pvanu, tsidja pvanu djana. Na kutsaha fundi, mana pvanu, madzena na mezi pvanu, nistambia, sauf na moja bawa, nistambia na moja nyama, nistambiha. Tenga lisuka no nhudza, mindro yangu wakati isufuma ndzito tswilo hata hata. Yaani shikoni hayi pvanu tsishinde na para fundi atsoshinda ngalidze itrongozo. Shiko pvanu tsisudja mana mtsidja pvasa wandji watrongozi pviro pvanu, mais par contre, dagunswa wapvo, wabuni mwenga wapvo, usha swafi ya ziwo. Lazima unde ona mngale tsifanya isa kutrongoza. Ewa, pva mwenga uri so wapvo. So wapvo kamu, usha kamu tsingo tsumpara wapvo. Basi, pvapvo marahaba. Ndio. Kwashiwaneka ana mtrume. Ah, wa mtsumba. Amtsumba. Ewa. Watsonzira swafi. So, mwananyangu, de namna ikia? Ewa, wawe. Haya. Odi. Odi na pvanu. Karibu. Bismillah. Ewa, karibu mdje. Djeshe bweni? Ndjema. Wafetu? Ewa, basi wotsenda wafetu? Ewa, mtsafetu, alhamdulillah. Yo trongo zaho? Trongo zangu de kaza rengele ha uzuri, yo de makuswada yangu yanjisa hao wanu. Trongo tini baba? Pvanu dzikia shina mna na moja shahula, hususwani mabawa, nistambiha nyama, nistambiha, pvanu kamende ukela ufumandzi, tenga langu pvanu wakati wa mtsiliki hata, wakati tsishina na malidza hazi, shina na kosha, mana tsamna mba ufundi mwanga kusofa. Basi wami tsi fundi swa be, wami tso usaidia tu. Ewa, basi, ntsopvendza usaidie, mana tsisaidi ha swafi. Ushange basi, andile basi. Basi renga kisha lini, wendo wa bangi ojo nipare nazo. Ewa, marahaba basi. Ewa. Merci. Mbe mwana. Harumwa taabu zao baba. Wamtaabu zangu pvanu nistambiha pvanu mama. Pvanu, trongo yanjisa sa pvanu, na moja bawa lisunitambisha, na moja nyama lisunitambisha, pvanu kamende ukela ufumandzi, tenga langu, lo ukana nhudza, swafi, ta wakati wa hazi za shitana na mamshinde na zimalidza. Apvo tia 40 euros pvanu. Izo tsishtia fundi. Basi baba, trongo rambiyo pvanu. Twa zitru swafi mulilao baba. Twa zitru? Ewa. Bwe. Utulwa zitru nyengi, na mtru wafanya ba kila tru shitru tsa ufanye isikiri. Be, trongo rifanyo pvanu. Usondo zongo harabu zintru, au te zitru zwa tulwa zo mulilao baba uvo rege pvanu. Après rege pvanu ntso vadala ondwa luwe. Tasiku tanu. Ewa, tselewa. Be usorongo mba tushino nziri. Ntso shinda, ewa. Be usondo zongo harabu zintru au towe shitru za tulwa babu. Alo usifanye ubishi. Non, senda, ami ntsan, wajaka ntsan wone. Handicapé. Ntsan wone. Ewa. Madame. Ewa. Oh, vale, wowa mtsumba ne? Ewa, ta mtsumba. Mana kutsane kama uzira pvanu ta tsipara nguvu. Ewa. Eka utsodjipvana mi djo rite ubani wo. Yo shitru za kweli usongo tabu. Ah. Mate, wamtsina mtrumshe to Farantsa, wo be, onijibia so. Basi mtrumshe waye ketsoka problème wa mdjo nifungia wami. Ah, basi atso mana ata atsolemewa be. Mana unijibia so. Sababu rangu leo ke lazimu rengeledze kamwe nike mmewa. Basi neka usirongoa trongo za kweli. Basi, ina mne, tsikubali. Ta ukarvanu, ntsojua nivire ndjola de. Itsokiri, mana kapvuka ta mtru vanu, mtru de niko mtru vanu. Yo. Basi wale fundi anambia amba, nazungu mtru atowe ya malalao, aye masahiri, après ndege vanu. Ari atsojua nibashu wavo ta, nivone nike fête. Ewa, utsopara nguvu, shangi bo utsopara nguvu. Neko dungu shitru fundi ambia so, utsopara nguvu fête tu. Basi, lazima uruzungu ikadi aja afungidze na mazaidi vavo. Amba, yani, tsipaka na nambani ntsena no pwa dalao, lije vanu, weja no, wani vaha dalao, leo. Sabu kusinda baba. Ah, d'après vana tsopvandza Sofi, unrenge na foto, mbeleshelo mshe wangu wa jomba vanu, nusuziwa. Abo, ah, d'accord, basi ntsotele foto. Zianrenge telefone yangu wa. Ewa. Oui, eri bwana gafu nditso tsipara. Para mtru yule. Anrengelo zuri wa, aone mba, masuziro ntsombeleshelo. Sabu asiri na hadisi tso ifanye vani. Lazima aone mba, ziandzite na zangi na vanu. Aone mba tsi, amba kweli tsikana kuzivo. Ziandzi vaita usu. Na, nrengelo foto. Sabu tsuno na foto, nrenge so foto vavo. Wasijafanya ubishi vendza nibeleshelo message lo. Urenge foto. Ta foto mba sona ba tsi badala. C'est bon. Yo. Yo. Basi, vavo. Voilà, lini, lini atsokubali Sofi masuziro. Avo ntsombeleshelo. Ewa. Basi, vavo. Oh, baba, ntsenda kea. Vavo ntsoregea. Ewa, ntsolinda tu de wangu, kila tu. Ayi. Na toira buzi mashakana konji. Ewa. Wanyawe, ini haki mwanangu Mwezi Mungu. Rangu siku miongo ashika mauri tali ubaba ule kasinihira, na mumhira tsimpara, tsisijua mwedela aliyo, wami tsishanga swafi nsimhira rontsena. Basi pvanu telefoni isona bila kasirenga. Répondeur. Yani mashaka tsintsena. Sailewa. Jani mhire tsena. Hey. Basi baba unasifanya trini. Pvanu andri hari. Sailewa ta. Baba ula nambia kunda ma conseil. Atsa mprofita une fundi. Dira Mungu pvatsa rina 2 semaines. Tsija baba la wasili. Tsija baba le kawasili. Pvanu asifanya mwamala trini mauro. Paka sina wakati. Yonihira njumwe delindo mna wana tsawani. Baba tsorongoa bana mtrumshe hunu. Wami tsimlinda fete datso ya mwedeli ntso heyawo. Amwehira pvanu. Leo katsotseya. Mana yo tsi ndzuzura la pvanu, voyage, yishe haraka haraka. Leo anlishe weke wangu na wana wala tsisijua amba pvale hafete. Ah. Wami nika isi continuer ntsa obligé nde nangalie wadjema zainu wambe beti. Shibu ketsi kalite zina mba nahira ma téléphone tsimhira tsena roni. Laisse tomber. Ah, wami ntsombe wanangu amba shitru ini tsi yake. Wana tsasi djitsa basi baba afete, baba arende. Nami tsidjo baba ndo shitru yarenda. Wenda juwao. Izo zabaki wenda juwao. Weni mtukufu. Ewa. Pvapvo, nakwana mansena ntsoregea ukwarota jo hadisi ndola kia. Ewa. Ewa. Basi kusimbata bisous. Ewa, no bisous. Kana baraka, mkashitu, mkariziki yangu. Kala tsashitu neka tsimare neyo matamani. Chérie, nsela kya? Haya, nsulindwa. Eh, nsoja. Ewa. Mshe wangu rangu asubuhi sana. Aheri vya zhingi pvanu Salimina. Ah, mme wangu lo wanifikiri. Alhamdulillah. Allô, chéri. Ah, mshe wangu, eba, wa trongo yadjiri, mana tsono uhiri appel nyengi, pvanu be tsa kupara réseau pvanu naka. Wanya mme wangu rangu siku wala pvanu tsaukia wala tsisijua mwedele uliyo, tsisijua ufanya dje neka uwasili. Kapvutsa trongo zadjiri. Be nakutsaha tu nijue mwedele uliyo. Ah, basi, tsafetre, be, yaani pvahanu, mana tsipara fundi asonzihira pvanu. Pvahanu aliyo kapara réseau. Kapvu réseau. O hapvita. Ah, basi, zikatsa mama na kudzikia shina mna tsipara fundi asonzihira. Wo fundi mtru wa mama mtru wa ba. Fundi wo neka mtru mama, wo mtru mama. Mtru mama. Amasa anyongo hariri. Anyongo, wa mtselo ashtu mahadisi ya kama suntukia. Chéri, wa fundi anzihira u, nipvone, après atonifanya na malala u pvapvo, na mwenda rina concert nipare watru. Usinambe amba ri usija ungale fundi ya uzihira, après wamwenda ma concert amba upare watru. Zitru zao zo mtsisuelewa rangu, lao pvanu 2 semaines tsi habari, lo djo nambie nouvelle qualité zo, wa mwenye ndo ujuao. En tout cas, wana tsa wafetre. Na neka kuswami namba nisuzihiri, wantso upvelesha foto, ta uone, amba nisuzihiri, wa tsivo hata ni malandi pe mwili. Olewa, mana mtsu hamba amba wami nisuzihira be tsa kutsaha, ya rajaramana. Ba wapvo nsuonyesedza preuve. Olewa, dalili ujue amba kweli wami nisuzihirwa. Fundi mtru mama da upveta ni malandi. Wapvo tsuwana zinguo. Basi pveleha foto lo tani lone ba mtsuyelewa. Hi. Mshe wangu. Mshe wangu, nsuja Farantsa, utanjo nuheledze mahadisi, nsipasha kamba damiso. Welewa, njo heledze mahadisi. Lindo ujo basi. Badameso ndo tsoregea. Nsipasha badameso, raha baki wana malala welu wararu hata amaliza na mwamaliza wapvo, nsuja za ukama. Kaza na wado juwao. Nsuja tanjo, nuheledze zi hadisi. De namne. Haya. Ehe, marahaba. Ulisha usike na uhira, mana baku kula na muzinga usunihiri. Usike na uhira kula sa. Ewa, tsi utambishe. Yo nde hadisi unambia wapvo ntsi utambisha. No, mana wamtsija na trongo nyingi hunu, keda simwanihira kula sa, kula sa hitambisha watru. Ntso uhira wami. Wado tsonihira pvani tsifanya hano hawara, mba hawara nde dzama uhire mtru ba mi mshe wa tsina dura uhira. Wado ujuwao. He. Tsoma ntso uhira kwa heri. Zinzila hapvi senda hapvi, amba tsimtambishe, weda tsonihira, pvani tsifanya hawara. Fundi, wo tsi fundi mana djeli ka fundi, atsopara wakati ya uni tsinini. Wi! Weda juwa, en tout cas, moja tsonipara da gunu pvanu na wana wangu. Katsukena mwadini, kuru, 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 kuru. Pvanu wami tule na lola. Tuna mbela kuzunga za miziki. Tsipara bwina sonzihira. Nipvone nkena habari. De, kuru, kuru. Ah, nambauza. He, sigara runi foto lile. He, wanyawe, afe intrungu trini swafi. Mwenye unu msubutu. Intani malandi. Basi pvanu pvili na kishali. Wamtsailwa fundi wahe, unanambie swafi shifanya ona mumhira matelefoni. Kasi ndjibu, kapvu réseau tsi mdéranger. Na pvanu sipinda takishali, nanambie swafi fundi wahe kateje. Ah, wami simhira matelefoni. Isone. Narenge telefoni ibe leo atsonikia leo. Tsitsi, trini, nisitomba ma répondeur. La, ila bali zile kweli zazo rongoa ba tsi mdéranger. En tout cas, monihira. Wo katsotseha. Ah! Fundi. Wami tsoyeledza wana wahe. Bébé? Oui. Ah, mde wao. Ah, mndoko. Amba ni madza kaka lazima narongoa tsena mba wawe fundi wangu, wawe mshe wangu. Pvanu nakodja tundjo nuhambia ma Mnyaho Farantsa hwanahi, leo nihira, rasu nihira, kasunipara, pvapvo nakutsa ndjo mama sena mara moja Farantsa hu, après ndjo nirejei pvanu, ndjo kedza tupwiti pvanu. Fashiri mara kizo susipara hadu za wenda na urejezo. Ah, pvanu na mwenda hu. Mnyaho wana dazi tuwe pvapvo kasuzurumia, zezi tuwa unazirenge ni mudzi ezo ufu, nipare una ule ndje zangu zasalia, ntsu kupvingia zo hunu. Sabu ike tsuka na problème iyo. Ah, zo nsuzi bashikali teta katsoma izi. Wala. Ewa basi. Tsomake swafi be. Ah, tsitsoma o. Kwa mimi, nsela tona mwambia mama dzadze mfungia fundi wangu ula konzihira, ulana na pvapvo, ni muhibi wana zitwale pvapvo kamwe ndje zangu. Wala. Wala bebe. Kana baraka, mkashitu, mkariziki yangu. Kala tsashitu ne katsimare ne matamani. I love you, bebe. Bon, chérie, nzoregea uku, madame, en tout cas, nsipasha bada meso, de suku zo pia ntsokana wavanta siku ntsola, welo. Ewa, chérie, bon voyage basi. Ah, pvapvo kula monambia amba, tsafete, siranda, tsafete, pvanu suzihiriwa toujours, welo. Ewa. Bon, pvapvo nsenda prince regea uku, alo. Ewa, de na. Ndera bisous, ndera. Bébé. Oui, chéri. Pvapvo train zo zikana embouteillage pvapvo ta. Wasili. Alhamdulillah. Je voyage. Ba, pvapvo lazima kweshi kuna ushuka wote, itsenza mishi, temba. Siku ili shitu. Je shitongo. Tongo za fetu be chéri pvapvo tutumia maondo kia. Ah, basi mtru na umuona mme wangu. Lo, kwa rwanure. Basi mtru anambia amba ula afundi. Kwa nivele chéri foto apa hata ni mana ndo pinda ta kishali, uka afundi pvapvo bono be. Bako tatile mahadisi yangu na kujana wa pvapvo mahadisi ya pvira, usomtile mahadisi yao. Ziyashira webe utsaho mtambishi. Utabishe qualité GG. Kusana lagua. Chéri kunishi bako na pvumwa meso apvo nibabusha mahadisi ya fundi bako. Ah, basi si adishi. Ah. Asha miongo. Au tsare hadisi. Ah, basi na riadishi. Ah. Mwana ulemewa swafi. Sono mwana shitano mbako warengerea mwana so basi. Ne. Ah. Chéri. Lazima hambe tu. Ana mbe miongo. Yaani, sifungia maore. Ufungia? Trini wa msubutu. Zo trambo. Amtsi subutu tsifanya, be tsa zifanya mbaba mwami tsisuhuria au. Usinidharau. Ah, tsudharau, shirombe ndzangu watu mama. Wa mwisho mapvendza watu washi. Yo de mana mi watukuza raha. Mana pvanu neka ushindo maizo amtsika, harina mezi shenda tsika mimbani ha mtru mama. Tera nadzalwa tsitswa rina paja la mtru mama. Tsihamuswa bele la mtru mama. Basi wama watukuza mtsina ona mtru mama kamtsumba. Fundi wa kamtsumba. Tsurongoa amba itsorisa. Nami namna nipvendza watru mama mba nimnishe bwenu wake mtsumba. Yo de mana na mfungia. Na hwili ihalalishiwa harina dini ya Uislamu. Yo de mana na mfungia bwenu wa kunzihira. Welewa? Pvapvo tsidjuwa amba itsi shitru itso hudjibia wo, de mana tsahambia. Hudjibia tahata. Wapvo wasifikira amba watru washi pia walo duniani pvanu walo watsumba tsushinda wafungi. Ah, tsishindi, pvapvo tsizia pvapvo. Welewa? Basi bana. Yaani, riambilwa amba tsodjuwa rende tasa babe na mwayi wangu, tsishindi nafanya hadisi yo. Donc, pvapvo nakodja tu tani asili pvanu djo nihambe mahadisi yao. Na pvanu nswame amba bandelo kamba pvapvo tsiumbushu hwilizo, ike lazimu nizi reme pishfuba. Yaani kaka lazimu na pvendzele upvandre, yaani na hamusa bele moja, welewa? Suile. De, pvapvo, ntsopvendza tu ufanye mauri kwa kia djongo, uju. Tsakia. Kusikia mwe deni la tsawa keme helo, tsikia feto shitwa irongoa. Wala shitwa hoye intukia. Pvapvo tsidja msoma hambeli zaho. Miongo. Ama. Wami upvendza be tsitsokiri msoma ho. Wami tsitsokiri msoma ho. Unaona mba mi mtru mshe. Lera wakola pvanu kwanambia mba kondrolola. Unambia mba usera ma concert. Unambia tsiyo mba uja wakokodza, wakondrozihira. Pvanu watru mama pia no maoro kwana mtru mshe wangina ne katsi de fundi wo. Yende mana bali wa su déranger. Na muhimra ma téléphone kapvu réseau su déranger. Leo sha nambia mba mfungia. Watru mama kweli wa wengi. Ehe. Be fundi oda udjibia, mana wo fundi, fundi zitrongo pia zo. Wo tsika nayi direct. Après, waya tsoshina mfanye shitru, mana mwenda harina concert zangu, tsoja dunia. Mwezi Mungu atsodjalia kutsoona ta mtru moja kamgwa pvendzi, badine kami tside mshe wa mama wana hu, tsoona. Wamde nhwambia. Wapvo djuwa ha uzuri trongo za usifanya beda gona hangu pvanu. Itsoka ndziro wasi. Tsengera zo bébé. Lisha. Lishi ba wako. Ah, lisha tu. Tsengera be kwa kushotia amfwini pvanu. Basi nakofikira mbali wa moja, ridja parane betsi ojo na mbamba utu nini? Parana, mwesa. Parana. Enda mpare wo kama kozi. Tusamiana swafi. Ono samia mtu, mtu samia ndishi. Ah, sana usamia no hubari. Usamia, unibare. Nde bizu. Nde bizu lisha sira za uzu. Ambe bizu. Mtishasi. Mbaba ku. Zo tsi ndena kozidindrilia. Sheria msa msa no vinge salon ndo fa coupe garçon abo to pa hunu lo. Fa coupe garçon uforoki lo van na van. Nza siku zini utema swali ya yeji. Na wadoma na jipo amba, mwana amen wape kwa sube wape. Ko. Sabo unilia mbovu baba unu. Na, nza uga uhe jeune, nza uke jeune. Nza uke jeune, msa uwo wa hushinda. Wa shinda, wamtsifanya concours na wa. Bon, bébé, na wo ntrongo zini abo. Endra. Nikimwamba amba babo, je vais no mwanazi. Welo be. Ntsovingia namba 1 hojo pia. Ukwaru tu. Ne. Iruru. Ntsone, ntsoro swafi. Nsuji. Ntsashonga ula piu. Aba bada kuona fundi na bada fungia. Asipara na masa swafi ashanambia amba ilazimu anyise uhili. Wami siwambia wana wangu. Amba baba nyisi mdégage mwenzio. Ila zo zihisa. Vale za shonga ile matso han bawe. Chéri wangu. Ah. Nanso iba na zitru pvanu. Nanso udzaka amwe. Ni bébé yangu. Ndi. Kapta mtu atsuitsa hufa kutsa. Ngaba nistitse. Wenze balcon vavo. Chéri. Abdara so dzishi hao pvanu. Hey, be yangu yeyo. Wanyo, afe introngo trini. Ani sikatsi dare saba ya bife. Hey! Afa nguo zangu, nguo zangu zeri habi. Pvani tsira nguo zidara. He wanyawe. Introngo. Hewe! Basi rido zaka pvanu gari la mwana zazangu. Wanyawe, rangu mwendza shonga unadja pvanu sona trongo bizarre. Une waye, udjumbushia na hwili. Shasha ndagia pia trongo. Zitru zangu dagoni pvanu. Nisimhira mwana wangu. Aroro, katso iba tsena zo arenga arenge. Simhira mwana wangu aminge serrure, je change shituzo. Allô? Jeje? Sabo afete. Baba kondiriki. Trongo trini? Hey! Djelo ko djolo bahara ngwala maore kufura rifanyia pvanu. Baba hafanyi ha mwidzi. Ehe, baba ho mwidzi, adjanibia dara zangu, na gari la mwana zazangu, na rido zangu. Vinga serrure udje haraka udjo nishanje kajibe, udje nige pia zangu zilo. Fanya haraka. Ehe, suhulindra. Ewa. À tout à l'heure basi. He, baba ule na maswa. Adjumbushie uhili. Adjandrege pia wana zitru. Na karti yangu sitwa dagoni pvanu. Be watso djo ngamidza. Mwana wangu nafanya haraka adje. Be hatwari. He, introngo trini. Odi. Karibu. Mama. Be. Yo. Baba. Wapvani? Baba. Sabu sona makufuru baba hanifanyia pvanu. Sadjua unambia afanya trongo trini? Baba haga ha mwidzi. Tswambia anrengea dara zangu, anrengea rido, ta gari la mwana zaza wangu. Tsena alirenge? Alirenge, wapvo hafanya haraka be washtru muhimu zilo kajibi ule. Enda shanje serrure yo, be watso ringamidza dagoni pvanu. Mtru adjitria na wili na mtru kana shtru. Sabu vingi serrure. Vingi serrure tsinu iyo. Basi rati serrure hule. Be watso ngamiza kia baba. Ewa. Aha, namne basi. Ehe, mwanadamu aratsalo le hwili. Kusina shitru, ari konseri. Ne hika atsona mtru atsongia makonseri ya hiyo. Badi neka mtsile msho ya handa. Mapizo ya simdunga. Tatso jwa trongo areni. Kajan, aje bana jan ngamidze. Alawa basala maore kol kol baba wala subuta nifanye mbovu. Amde na mtsile ya bana. Kajibilwa ni watu ngunzu zuri, wanzipala kile de. Ah. Baba no changer serrure, swele. Uduto ngo baba stone fire, out stone fire. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nikatsi mrende trongo da mkufuru na me. Mwela mwana wangu mtu wa mama, mama baba nne yao. Kasana la tsena da kuna ya nshajala kile mla gonge haya. Tareshi. Somwera mwanangu pvanu, nimwambe amba mra ngule wonsu, tsisulala hama ya hiyo. Shino mtru mtsana hibedi anda nishanje tu serrure namna hiyo. Babangu tsuna sumira ne mtru asuja. Allô. Mama. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, wafiti? Ewa. Wauja amba meho asonifanyia na isafu da gunhunu. Meyangu safi safi. Meho banda tsani ndzi hahe kasujwa ndzi ya tsopvirao, anda alo nshanje ya serrure ya ungia mlangoni hahe ta na motela kile yangu kaisungia. Donc, rangu leo nsulawa ha meho, mana meho ania anikufuru. Wamtsa kuja Farantsa, nja para mtru anidili. Wawe kamwe do mkufuru ya umeyangu, mana pvanu zuzi meyangu arambia baba, nambia telefoni amba ari wawe kamwe do muhibi wa sutuze ufanyiha mwidzi. Ewa, nsumwibi ashize zifanyiha mwidzi, wa baba wa pvumoja na meho ne, wanyu pia nyi pvanu mwa pvumoja na menyu. Wamtsa pvumoja na meyangu. Ngamtsa pvumoja na meyangu, mana ushiku maoro, ndo patana na koko, ujo sumkufuru ya meyangu. Mwanangu, mwanangu, wamba le tsika tsili shamba, waude mwanangu nielewa, ude pvanu uzingi piru wa pvumoja na meho, ufanye hordwa wananyaho watru babale. Ngamtsa pvumoja na meyangu. Tsa pvumoja na meyangu. Mana meyangu kamdarambia amba ufanyiha mwidzi. Ujo hibi gari la monto wa mwanyangu mtiti. Ujo hibi ubwa bife lahe, uhibi pengo zaka bife ju. Ula roso ndo mbali koko laho lo. Na pvo kamwe mnsulisha. Waudo ujuwao, kaza ba mrangu leo tsisi na meho, nsula swafi boranda na parika mkoko langu lo kamsujibwa na lulu. Welewa, wo katsonsikidza widzi. Welewa, vavo wami senda zangu mishika maro ala tsisumwambiani. Mtsoki atwamba tsamawe. Ah, kwaheri. Madza wanambia, wami nsumwira kamwe nimwambe meyangu. Wakutsojua siku ntsenda wala meho katsojua siku ntsoshika wao. Kwaheri. Wamba nalale ha James. Wodo ujuwao. Ufanyiha mwidzi babangu la maoro uja Farantsa hunu, uja usubwa zitru zatru dagoni pvanu amuhibia meyangu tu, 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 namna après kutsawa hambiwa. Basi ndra meyangu atsofungiwa na wengine. Mashaka mshaki. Maj, majini. Ele mafumbu ni yatru, ele yatru ina biase, ele mafumbu ni yatru, banda bwa ina ushe.